umqolo endiphume kuwo wama-26 uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona uthi kuye unina, Mfazi, nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyana. Mongameli, nebandla ngokubanzi ngiyakhahlela ngolwango oluvela. Ngicela ukuthi kwintetho eninzi enokuwa apha yise nje umgomo othi coexist with one another in Christian faith. Coexist with one another in Christian faith. Phila kunye nabanye abantu ubuKristu. Mfazi, nanko unyana, nyana, nanko unyoko. Imeko ekuyiyo apha ndiphawula izinto ezimbalwa kuyo. I-situation esiba kuzo ngamanye amaxesha can make or break. Zingakwakha okanye zikucike. Uyakuyazi ke le nto ndicike ngogqapha apha nomfaka kakuyo noba abantu abahlale kwezi units bezikhe azabe msulwa. I-violent environment ingakuthema okanye ibangela into yoba ube noloyiko okanye ibangela into yoba ube radical okanye rebellious. Kodwa ukwi-contrast apha into engumntu uYesu ukwimeko environment, kodwa uYesu i-behavior yakhe is a caring behavior. Andiyazi uyayibona le nto endaweni yokuba abe frustrated, but uYesu still care. uYesu uyakhathala. Ujonga abantu apha acingela bona akubuka athi komnye, Mfazi, nanko unyana, nyana, nanko unyoko. The situation is not breaking uYesu. Akalawulwa imeko ayibonayo. uYesu usakhathala. Uthi kuye coexist, phila nonyoko. Nyana nanko unyoko, nyoko nanko unyana, phila nayo, coexist. Literature osasafunda yona lamabanga aphezulu ezi stage ilalo kuthiwa luvuthonda. Lola vuthondaba laliconfirmiwe
mhlawumbi engekayazi uYoseph lo kusethiwa lo umiselwe ukuwa nokuvuka kwabaninzi kwaSirayeli. And so kufika lo mme kunjalo. But uYesu uyaunderstanding yakhe ngokuyena uthi Mary unyana. Aphinda athi uYohane nanko unyana. Abantu bakuload shedding. uYesu akekho kwi-load shedding. uMaria upha uconsent njengomzali. Kodwa ithinking yakhe into yokuba abumkananda bayintoni. That's why ndisithi bakwi-load shedding. Ndangacingela nto lithi ndimthanda umsindisi wakho. Uyena ongumlamli wakho. Olizwi lisibane sam likhanyise indlela yakho. Ngoba ngale period uYesu ukhanyisa indlela kaMaria, ukhanyisa indlela kaYohane. Nanku umuntu omawulayo kuye kanti ngekho. Nawe nanku umuntu omawulayo kuye. You know, uJohn Luther unengoma ethi the Lord is my light, my salvation, who shall I fear? And so uYesu uza ngaloo nto leyo ubulala ifear kwabantu babini. Uthi nyana nanko unyana. Kodwa zintathu izinto endifuna ukuzikhankanya ukuze ndehlambe. Yintoni le iqulethwe leli lizwi lesithathu? Okwesibili, yi-attitude kaYesu kumaxesha anobunzima. Okwesithathu, zizinto ezidemonstreyithwa nguYesu ngexesha asemqamezweni. Elizwi lesithathu into endiyiphawuleyo yasincedisa into yokuba singaspiritualize i-crucifixion kaJesus. Because iproblem yethu yinto yokuba xa sijonga uYesu simjonga ngeliso elispiritual. The element ingu-human aspect. Ubuntu bakhe ngokusenyameni singabuqwalaseli. So elizwi liyazama usikhumbuza into yokuba uYesu wakhandaliswa. Uyayiconfirma phaa ku-Isaiah chapter 53 verse 3. Wakhandaliswa. Waqunyuzwa ngenxa yezono zethu ezigweke. And so yeyona position yokuqala ezama ukusibonisa. Okwesibili izama usibonisa into yokuba siyathanda. Ngoba uKristu ubonakalisa uthando lwakhe. Ngoba athi endaweni yokuba abe ngumuntu onomsindo. Ngoba xa ukwimeko lobunzima awunalo ixesha lomuntu. Kodwa uKristu ubonakalisa uthando. Okwesithathu, into ebonakaliswa leli lizwi, the cross has got a power yokuba isenze sibe. Umongameli uthethile ngegazi. So izama urelate into yokuba i-cross iyakwazi into yokuba isitshintshe kwizimo zethu. Okwesine, the cross can set you free. Lanti Paulos athi lizwi lomnqamlezo likudenge kwabathabana. Kodwa lingamandla kaThixo kwabasebenzi. Zizinto ezibonakaliswa leli lizwi. Okugqibela, into ezibonakaliswa leli lizwi into yokuba i-cross isifundisa into yokuba masibe selfless.
singabi selfish. UbuKristu uthi take care. Take care of Mary. Mary, take care of John. So don't be selfish. Okwesibili attitude kaYesu. I'll tell you those men that the attitude kaYesu njengesemangaliso. You know, Papa Zechariah chapter 9 verse 9. Ithi lanto where's uKristu ezenoxolo. Where's uKristu ezenentobeko. Where's uKristu ezenosindiso. Ithetha ukuthi endaweni yokuba abe nomsindi akana rejoice uzama ukukhathala ngento yokuba emveni kokuba efikile ubomi mabuthini mabuqhubeleke. Ilanto uPaulo saqayithetha athi emveni koko wabonwa nathini, wabonwa nangabantu abangaphezulu kwama-70. Athi incenye yalala ukufa kodwa enye incenye isashuma ilifa. And so that was the gospel eyayishiwa kuKristu. Ngela xesha athi nanko unyana. Bandikebezela. You take the core aspects. Eyona ndiqulethekileyo nebonakaliswa ngizwa. uYesu bonakalisa inkathalo benjini. Okwesibili ilalo kuthiwa i-sacrificial act of love. Luka chapter 9 verse 23. Iyayibonakalisa loo nto leyo. Okwesithathu ilalo kuthiwa i-willingness to care and the ability to care. Usijonge izinto zimbini. Unga-willing to care but ungabi na-ability to care. Ngoba khona banqwenelayo ukukhathala kodwa bangakwazi ukukhathala. Okwesine uYesu is giving blessings. Kwabantu babini. Nanko unyana. Nyana nanko. So uYesu ilanto kuthiwa i-caregiver. And I know I understand i-caregiver siyazi apha ku-anti. Kanye mandisplithe le nto. It's giving care. Yakodwa. So that siyisuse kule understanding sinayo ngeyiyo le ifuna uzama uyiveza. Mandigqibeke ngokuthi kanti siza kuthi uKristu apha uzizele into yi-commitment. Ngoba yimfundiso uYesu azanayo into yoba xa ukhathala bonakalisa i-commitment uKristu. Eyona nto uKristu ayizisayo apho. Xa ndibuye sikwi-society ekonfrontwa zingxaki. Xa kuthethwa kakhulu nge-gender-based violence. Uxa ubona umuntu oyindoda ungumama ubone umuntu ongakwaziyo umnqwenela. Nomuntu vice versa. Ngoba ngamanye amaxesha uyaphala into yokuba le violence iza in different forms. Ufike ingumama
onogonyamelo emntwaneni. Kodwa uYesu apha uthi into ebangela uba ndithi xa ndigqiba coexist. Isusa le nto kule ndawo sikuyo yelizwi ndiyizisa kuwe nakum. Akho nto inzima ngathi ukuphila kuyo. uTimmy Thomas wayithetha le nto esithi, why can't we live together? There's a song, a choice. And the society esiphila kuyo kunzima ukuba kubekho le nto kuthiwa yintoni, yi-coexistence. Inzima sisebandleni. Ngoba uba nobuzi bafambeli uyakwazi ukuphila nogqarha na, angathi ewe jonge phantsi. Ngoba ubunzulu bale nto ye-coexistence into bunzima. But they coexist in Christian faith. Nyana, nanko, unyana. Mfazi, nanko, unyana. So sumoyi komnye bambona. There must be no fear. And so ndiyafuna ukuthi xa ndisiza le nto ndithetha nayisisa kuthi bootata. Ndithi ndlovu masingoyikwa nabantu abangoomama. Makayazi uba xa ibona wena bona unyana. That's why ndithetha ngantoni? The coexistence. Ngoba isociety yethu ikuloo meko enjalo. Asikwazi ukuphila kuyo. Ndiyafuna ukuthi ke singabantu abangootata singakwazi into yokuba le nto ipreachwa apha uKristu siyiphile siyenze. Siyazi into yokuba le nto kuthiwa yi-coexistence yinto epossible, yinto esinokwazi ukuyenza sikwazi ukuphila in peace and harmony with one another. Singabonakalisi zi-enemies. Inkosi yoxolo mayekusikelele ukushunyayelwa kwelizwi layo ngokude benginaphakade. Amen.